Puilano media rokno hambai. Tini norokno puila ringmani khe bono, chwng Tipra Motha Simna Block Committee ni wngwi miya je kaisa lai thangnai Hajamara o je gotona no twi. Naidi no, naidi chini Tipra Motha rok sompurno ah jaga kuno jorito kwrwi ah gotona no, ah gotona o. Chwng norok saimana je chini Simna kendro o lai thangnai election phuru rogo kuno walai sulai bulai toklai rok obo bo wngya, susto santi no tongo. O jaga o chini miya Hejamara bazar ba Ronobir Debbarma tei Shailendra Debbarma chini Tipra Mothani somorthon no. Borok kintu a gothona o kwrwi, borok Hejamara bazar ni borok ni bongni kami o auto o kai thangmani. A somoyo borok BJP rok community hall o tamni jani borok bai borok gundugul wnglaiwi walai suklai wnglai tonglaikha. Hwnkhe a jorao no chini Ronobir Debbarma tei Shailen Debbarma borok jehetu a amchaini no borok thangwi naikha, auto bathagwi swngkha, "Tamo wnglai norok oro?" Hwnwi hinmani pore hwnkhe borokno emon je phaiwi khuk sitra bai borokno kok sakha, emon je kok sakha abo sanani motoliya. Hwnkhe no daga chopa wnglaikha. Hwnkhe a borok pore khe borok bulaima pore hwnkhe borokno bo buwi borokno tabuk hospital o khiklai rikha. Kintu obo hai gothona rok khub selengma sisa, omo mwchangya, omo naithokya. Tini omono no sathai khlaio, borokni bisingo hoito borok gundugul wnglai no mano ba wngkhana. Chini Tipra Motha o jaga kuno jorito kwrwi o gothona o. Chini Ronobir Debbarma tei Shailen Debbarma borok bazar ni bar nogo auto kai thangmani ah jaga o omo hai gothona. Tabuk to norokno kok silchawi tongo, norok Tipra Motha rokno chopro bo hwnwi. Omo tei nokni Simnani mung to block president tamo sana? Naidi chini Tipra Mothani chini kisu kisu neta rokno borok omo hai khe case rok jorito khaiwi, mamla khaiwi chini Tipra Mothano kwrak phan no belinani bagwi borok chaitogwi tongo. Mo tini omo waisa ya kwbangma jaga no chaitogo. Ebong bongni gothona norok naidi kwbangma jaga bongni nijera nijera bisingo no gothona wngo chini borokno bel. Tini Khowai Tokchaya rogo norok nukho na Mann Ki Baat rok, o jaga rogo je gothona wngma rok, nini Takarjola rogo je borok borok wnglaimani, o jaga tak chini Simna o borok borok gothona kha, Tipra Mothano silkha. O swkango tei even koyekta din swkang bongni block chairman ni chamber o thangwi borok nijera nijera bulai pai bukha. Rubber chara no twiwi. Tini o jaga bwskang election phai tongo, borok sao vote bachanai, bongni group vision, borok borok bulai tongkha. Omo belai kheno chaya, obo chwng omo hai khe nugwi tongo chini o elaka o. Bongni group vision tongo, borok bai borok. Vote bachanani, sudu vote bachanani bagwi. Miyani je komse kom prakton CM, orthat tabuk bortomano Poschim Tripura jelani MP. Bo phainani hwnkha khe komse kom nini SDM level o sana nango, ba nini chini oro jonoprotinidhi wngwi khoroknwi tongo. Chini minister borom gwnang sir Biswaketu Debbarma, tai borom gwnang EM sir Rabindra Debbarma tongo. Kuno information kwrwi. Ar chwng lai thangnai Lok Sabha nirbachono chwng Tipra Motha, Tiprasa Accord wngkha BJP bai. Chwng BJP bai wngkha khe chwng BJP no chwng somorthon khai chwng vote ri rohorkha. Oro chwngbo kaisa sorkar tongo. Chwng tamni chwng borok bai chwng bulainani. Obo to chini culture ya, chwng amtwi kuno kwrwi bulai thini. Norok nugo obo chwngno je silchamani, obo sompurno bertho. Othocho je tabuk je Bipin Babu, Bipin Debbarma je huskari mulok je kok sai tongmani, abo bini kokno borok saina hakhe chao hai se. Bo je osanti sristi khlai nai tongo, omo khub chaya. Tabuk to kwbangma bumung, mane, nokni Tipra Mothani bisingo, mane, kwbangma case kwlaijak, bumung already nokhor thangkha. Omoni twi tamo sanai, norok khaiya jotoi se nokni bumung kwlai thanglai. Naidi, chwng bo haino aswk tongla. Borokni lai thangnai kwbangma jaga rogo chini borok a jaga thwse thangya, amo poito se case khai tongo. Je jaga se court bo police tong tongo. Tini jodi o jaga sai thangkha khai, prakton montri, othocho tak Poschim Tripura jelani MP bo phainani. Kunu kaisa o jaga police nukya, kichu wngya. Mane police kwrwi a jaga o. Tini police tongkha khe to obo hai gothona bo wngla khamu, borok borok phano. Tini o jaga no ma sao, ereng ereng khai Tipra Mothano tini neta rokno je mamla mukoddoma khai chini phan belina naimani, Amo borok imang, imango tongnai bini hai se. Chini borok je bujaknai borok bo ulta case file khaijak. Chini borok je bujaknai rok borok bo to file khaijak case. Abo dati dati khe arrest ma khlainai, abo chwng se abo dabi khai. Bujaknai sabo bujak? Chini Ronobir Debbarma, Soilen Debbarma, borok hospital o kwlaikha. Borok bazarni, Khejamara bazarni nogo auto kai thangmani, a jaga tamo wnglaikha hinwi naikha hwnkhe borokno bukhuk sitra karwi daga chopa wnglaikha, chini borokno bui rohorkha. Tobe o jaga Tipra Motha Obo khe committee hall bisingo da obo hai khe torka torki ni bisingo wnglai? Borok phataro thang naikha, oro borokni elaka o, borok bong para aro no bong kami, bazarni kiphil phuru borok nukha oro tamo wnglai. Gala gali se wnglaikha, borokno phataro bui khikha. Tei kaisa kok, mane koktwma thumnai Komol Kanti Tripura bujago hwnwi, mane Tipra Motha no buborok hinwi no kok achai tongkha. Obo ki Tipra Motha da bukha bwtwi Komol Kanti Tripura media no? Naidi, Tipra Motha thwisi thangya hwnkhe, Tipra Motha bahai khe chini sangbadik, chini khoroksa takhuk sangbadik no Komol Kanti Tripura no Tipra Motha bahai khe bunai? Chini Tipra Motha a jaga jorito se kwrwi thwisi thangya hwnkha khe bahai khe sangbadik no chwng bunai? Bo to somajni, somaj poriborton ba sothik songbad no prodan khainai bekti no bahai khe yak tisai bunai ba? Tipra Motha khe se kwrwi hwnkha khe bahai khe aro Tipra Motha bunai bono? Ar tei kaisa sangbadik rokno ang bono request khaio. Kaham khe kisa chetroi nai, mane news rok khlai bai khe ba khe ba teibo kaham o. Sothik babe kaham todonto khai. Norokni je aswk jona mane case kwlaijak, obono mane borok to jodi arrest khainani miya Bipin Debbarma bo saka. Mane borok action khaiye, chwngbo action khaiye hinwi. Obo tei norokni tamo sajak wngwi tong case? Mitha mamla borok protahar ma khainai. Chwng Tipra Motha Simna Block Committee bo ereng ereng aswk tongglak. Chwng omono no ma sao. Je jaga chwng a jaga kunu jorito kwrwi chwng thwisi thangya. Chwng ereng ereng je mamla rijakmani amo borok protahar ma khainai. Norok tini sabo sabo oro manjak? Tini tongo chini Tipra Motha chini Simna Block Committee ni wngwi chini working president, vice president, member rok tongo, tei sub zonal ni chairman, member rok, vice chairman rok bo tongo.